Hnub no kuv rov qab thaij kuv cov kua txob nej saib na. Tag kis no kuv tsis de kua txob os, kuv de nag hmo ib hnub txaus nkaus na. Nag hmo mas kuv de ib hnub 6 moos xwb, wb niam tub de, es wb de ib hnub txog ntua 4 moos thiaj de tag na. Kuv hais rau nej os, tos kuv de kua txob qab qeeb na, kuv mam li mus nrhiav ib tsob uas liab liab es kuv de rau nej saib na. Kuv de kua txob kuv tsis yog de lub kua txob xwb na, kuv de kiag lub qia los mus nrog. Koj de lub kua txob xwb lwm hnub ces cov qia ntau ntau kawg nkaus lawm na, koj de tsis tag lawm os. Ces cov qia ntau tshaj plaws ces ua rau cov kua txob tsis zoo nkauj lawm. Koj pom xeeb de, koj yuav tsum de kiag lub qia nrog na. Kuv qhia nej de, kuv de lub no rau nej saib na. Kuv de kuv yuav tsum de li no, rub kiag lub kua txob li no los mus, ces mam li plhws li no lub qia pov tseg xwb. Kuv yeej de li no xwb na. Ntsia kuv de na, qhov no daim nplooj thaiv lawm, daim nplooj thaiv lawm, de li no. Koj mus rub kiag li no ntawm lub qia no los na, ces koj mam muab lub qia lov li no pov tseg. Txhua txhua lub koj yuav tsum de li no na, de li no, rub li no. Yog cov nyob hauv qhov no koj yuav tsum nyem li no, tshua li no lub qia los lawm, ces koj muab lov li no xwb. Koj cov kua txob kuv de ntau tag npaum ntawd na, tsob no mas ncw tshaj plaws no ib txheej txiv kawg xwb. Nej ntsia kuv de lub no, kuv de lub no thiab na. Nej tsum de no, thaum nej mus de nej tua nkaus lub qia no plhws li no na. Nej tua lub qia plhws li no, plhws kiag lub qia ntawm no li no na, plhws kiag lub qia li no, ces nej de tau los nej mam tso plhuav li no. Ub, cas tsis pom lawm. Nej mam li tso li no na, ua li no xwb. Ces nej cov kua txob de tag los tsis muaj lub qia na. Tej no puav yog tej qia kuv de tu xwb os, tej qia kuv de tu xwb. Zoo li no, kuv de li no, kuv cov kua txob thiaj zoo zoo nkauj li no, los yog nws thiaj tsis muaj ib lub qia nyob ntawm tsob kua txob ntxiv lawm na. Koj de tag tej no kuv de ntau kawg nkaus lawm, kuv yeej de li ntawd thiaj tsis muaj qia. Yog hais tias kuv de li ntawd, tsis de li ntawd ntshe tsob kuv thaij ntawm nej no rau nej saib no na, nej yeej nco qab hais tias ob hnub ntawm ib kuv thaij mas txheej no yog txiv xwb os. Yog txiv nkaus xwb, tsam no cov txiv twb sib li no lawm na. Tsob no yog tsob xub siav tshaj plaws, cov txiv sib li no lawm, twb tsis muaj txiv lawm na. Txiv sib lawm. Tag nrho tsob ntawd yog tsob xub xub siav ces cov txiv sib lawm na. Ho cov tom tej no yog cov uas nws nim no siav tom qab, ces tej tsob no tseem tshuav cov txiv ntau ntau li no, tsis tau siav tag na, siav me ntsis hauv nruab xub xwb. Ho tej tsob ntawm no ces nyuam qhuav siav ob lub peb lub hauv lub hauv paus, de ib lwm no ces koj de tau li tsib rau lub xya yim lub, ces nws thiaj tseem tshuav ntau npaum li no nyob hauv no na, tsis tau siav. Thiab tej tsob no ntau npaum no, tseem tshuav ntau npaum li no nyob hauv no, nws tsis tau siav, yog cov nplooj vov tag lawm thiab. Nplooj vov tag ntau, cov txiv tsis tshua pom, cov txiv tsis tau tawm nraud. Thiab tej tsob ntawm no na, txiv tej ntsaum ntau npaum li no na, tej thooj cuag li no. Nws cov txiv yeej ntau npaum li no tab sis kuv tseem de rau hauv nruab xub, kuv de li no xwb. Yog tus twg de kua txob de li no, nej cov kua txob yuav tsis muaj qia na. Nej cov kua txob yuav tsis muaj qia dawb vog, yuav yog pom cov kua txob xwb. Yog thaum twg cov kua txob sib lawm los yeej tsis muaj cov qia. Tab sis yog kuv tsis de li no, tej zaum tej tsob twb sib li tsob pog tas lawm na, ces ntshe cov qia kua txob yuav ntau heev na, ib txheej qhuav tag rau hauv no, ib txheej qhuav dawb vog rau hauv no na, ib txheej qhuav dawb vog rau hauv no, ces cov qia ntau dhau lawm. Cov qia ntau dhau lawm ces cov kua txob zoo nkaus cov ces cia li qhuav na, tab sis Kuv de kua txob kuv yeej ib txwm de li no na. Kuv ib txwm de li no, nej ntsia kuv cov kua txob txi li no, yog nej tsis de li kuv de ntawd ces ntau npaum li tej qhov no na. Ces txog thaum nej de cov kua txob tag, cov qias no qhuav dhau lawm na. Cov qias no qhuav tag rau cov kua txob, ces cov kua txob cov ces qhuav tag, ces qhuav tag tsis zoo nkauj lawm. Ces kuv de kua txob kuv yeej de li no na. Cov kua txob txi tsheej ntsauv li no, yog koj tsis de li no, cov kua txob yuav, nim no muaj qias ntau ntau nws yuav tsis zoo nkauj. Ces nag hmo kuv nyuam qhuav de tag 4 moos tsaus ntuj na, tom qab no tsis tshua tau muaj lus liab. 4 moos tsaus ntuj kuv mam de tag xwb, ob niam tub wb de ib hnub 6 moos kaj ntug wb twb pib de lawm na. Wb de ib hnub tsaus ntuj thiaj tag. Yog yus nyiam zoo, yus de zoo ces yus cov kua txob zoo nkauj xwb na. Koj yuav nyiam de ntev npaum li cas, de ntau npaum li cas los nws cov kua txob zoo zoo nkauj yom. Nws tsis muaj cov qias ntau ntau dawb vog nyob sab hauv no ua rau koj cov kua txob tsis zoo nkauj, koj cov kua txob cia li muaj cov niag qias ntawd ntau ntau qhuav qhuav na. Nej yeej pom tias kuv cov kua txob ntau npaum li no, cov nplooj ntau npaum no, cov txiv los ntau npaum no nyob rau hauv no. Nyob rau tej hauv no, tej no yog cov uas txiv tseem tshuav paj thiab tseem tshuav cov cos thiab tseem tshuav cov nyuam qhuav ua. Ho tej tsob tsis pom txiv no ces nws tseem ua paj na. Nws tseem ua paj, kuj no yeej tsis tau de ntau li, de lub puav nyuag ib tsob no ces de txog li ntawm peb plaub lub, plaub tsib lub na. Kuv nqa kuv ob lub kua txob kuv de no mus cia nram no tso. Kuv nqa kuv ob lub kua txob kuv de no mus tso nram no tso. Ces kuv mam rov qab los thaij ze ze na. Tsam no ces kuv los nram no lawm, ces kuv uas yeej ua mus thaij ua dog ua dig rau nej saib lawm xwb. Mas kuv cov kua txob ob hnub no kuv yeej de rau hauv cov nruab xub xwb, kuv tseem de rau nruab xub, tsob puav thiaj li muaj nyob saum lub ntsis na. Tsob puav nyob saum lub ntsis tab sis qhov ntau tshaj plaws tseem yog hauv nruab xub. Ces cov txiv tseem ntau ntau kawg nkaus li no. Tej qhov nej tsis tau tshua pom txiv no na, tseem yog ua paj thiab cos thiab cov ntsis ntau. Ces cov txiv tseem nyob sab hauv xwb, nws tsis tau tawm saum no. Ho tej tsob nej pom txiv ntau ntau li no, ces nws twb ua paj ua txiv rau saum lub ntsis lawm, ces cov ntsis twb muaj ntsis tws lawm, cov ntsis tws tag lawm na. Thiab pom cov txiv ntau npaum no, thiab pom cov paj, lub puav paj lawm, tseem tshuav cos, tshuav cov me me quav li no thiab na. Me me quav li no, nws cov kua txob tsis tau loj, nws tseem me me. Mas nws yeej zoo no na, ntshe kuv tseem de txog lub 12 hlis no tag thiaj tag. Txhua txhua xyoo kuv yeej de txog ntua lub 12 hlis, tes los muab tua lawm es thiaj tuag tag na. Tsob no thiab tsob sab nram no, ces cov txiv yeej ntau npaum no li na. Cov txiv ntau npaum no, ob tsob no tsis tws tag lawm, ces cov txiv nyob saum lub ntsis tag, ces nej thiaj pom dawb paug ib txheej li no. Ho cov tom ntej no nej tsis tshua tau pom txiv, ces tsis tshua pom txiv ces tseem yog cov nplooj ntau thiab cov txiv tseem me, cov ntsis tsis tau tws na. Tej tsob no na, ntsis tsis tau tws, tseem yog cov txiv nim no tsawg, cov nplooj tseem ib nrab, cov txiv ib nrab, los yeej yog cov nplooj, cov txiv ntau tshaj cov nplooj na. Yog nej ntsia kiag, es nej tuaj ntsia kiag rau ntawd ces yeej yog cov nplooj ntau, cov nplooj tsawg lawm, cov txiv ntau, cov txiv ntau tshaj lawm. Ho nyob li tej tsob no ces cov nplooj sib, tsis muaj nplooj lawm, muaj txiv lawm ntau lawm xwb thiaj pom ib txheej li no na. Ces kuv yeej de puag thaum lub 7 hli 28 29 los, ces nim no lub 8 hli vas thib 2 ces kuv twb yeej tso muag los lawm na. Kuv tso muag los lawm, neeg au daws kuv cov kua txob no coob coob kawg, ua thib zias au daws mus xwb os mog, ua thib zias au daws xwb. Yog twg twg tsis au daws thiab twg twg tsis vim zawj yeej tsis tau na, rau qhov kuv cov kua txob no yog ib co kua txob qab qab zoo zoo noj. Leej twg yuav tau mus noj lawm lawv yeej hais tias qab heev, Txawm kim li cas los lawv yuav, rau qhov hais tias mus yuav tom tej cov kua txob loj xwb tsis qab thiab. Nim no tsis zoo li kuv cov ces lawv yeej yuav li na. Yeej txi li no, tsheej ntsaum li no thoob plaws xwb tsis hais tsob twg, nws yeej txi li no na. Nws yeej txi li no ces cov kua txob yeej zoo zoo li no xwb na. Cov kua txob zoo zoo li no xwb. Tib cov kua txob me kua txob hle qia xwb, qhov twg los yeej tuaj tuaj ncw ncw dawb paug. Nej yeej pom tias kuv cov kua txob ncw ncw dawb paug. Es kuv tej me txheeb ze, kuv tej phooj ywg, nej lam nrog kuv saib saib caum caum tsam xyoo puav tom ntej no kuv ua tsis tau lawm ces kuv laus lawm ces kuv yuav ua tsis tau na, ces nej yuav tsis pom thaij ntxiv. Nej xav noj los nej yuav tsis tau noj ntxiv lawm, vim qhov laus lawm tsis muaj zog na mog, tsis muaj zog ua lawm. Tej kua txob no koj yuav kom zoo, koj yuav tu tiag tiag thiaj tau na, koj tsis tu tiag tiag yeej tsis tau noj, yeej tsis zoo. Nim no cov yub kuv muab faib rau sawv daws tej txheeb tej ze, sawv daws coj mus cog. Ib txhia kuv twb tu tau loj hlob kuv cog tseem tuag tsob puav, ho cov kuv muab 20 tsob 10 tawm tsob pub rau tej txheeb tej ze nqa mus cog ces ib txhia liam tau ib tsob ob tsob coj los noj, ho ib txhia ces coj mus ua tuag tag lawm na. Ib txhia coj mus ua tuag tag, tseem hu rov qab rau kuv hais tias, phauj, ua cas koj cov kua txob koj tu li cas tau noj thiab koj tu li cas koj cov kua txob zoo? Cas peb twb nqa koj cov kua txob mus cog kiag, es koj cov kua txob peb cog tsis tau noj li, tuag tag lawm. Cov no yog cov ntsuab ntsuab na. Tuab npaum li no na, tej txiv no mas ntau tiag tiag. Nej saib tuab npaum li no na, ntau npaum li no, tuab npaum li no hauv lub hauv paus tuaj li no, ib txheej ib txheej li no xwb os. Ib txheej ib txheej li no xwb, ntau ntau kawg. Kuv nyuam qhuav de me ntsis rau hauv cov hav txuj hauv no xwb os. Cov hauv paus hauv no tseem tshuav ntau ntau, twb tsis tau tag, tseem de rau cov hauv paus hauv no xwb, cov ntsis no yeej tsis tau de ib lub li. Nej yeej pom hais tias cov txiv ntau npaum no li na. Tej ces no ces hnyav hnyav tus kav luaj li no xwb ces cov txiv ntau dhau lawm ces vau tsheej tsuag rau ub rau no li os. Kuv cov kua txob mas ncw npaum no, ncw npaum no, cov txiv ntau npaum no, vau tsheej tsuag rau ub rau no xwb. Es xuas pas txheem los yeej tsis muaj pas txheem npaum li ntawd, yeej txheem tsis tau, tej qhov no ces vau kiag lawm na. Vau tsheej tsuag li no rau hauv no li na. Vau tsheej tsuag li no rau hauv no, cov txiv yeej ntau npaum li no li. Cov no yog cov nag hmo sawv ntxov wb xub xub de, tej zaum hnub no tsis tau de, tag kis mam rov qab de na. Cov txiv yeej tsheej tsuag npaum li no xwb, ntau npaum li no li na. Ntau npaum li no, muab pas txheem npaum li no los nws yeej vau nws li lawm, rau qhov cov txiv hnyav dhau lawm ces cov kua txob tus kav me me, tus kav nres tsis tau na mog. Tus kav nres tsis tau, tej tsob no nws twb siav saum lub ntsis lawm. Tsob no twb siav siav, tsob no yog tsob xub xub siav na, siav saum lub ntsis. Liab vog li no, ces hnub no ib hnub ces tag kis ces cov liab vog no siav tag li lawm os. Ces tsob no twb de de ntau lawm, tsob no, tsob no yeej de tau ntau lawm. Tej no txiv mam dawb paug cuag li no xwb. Cov no yog cov ntsuab ntsuab tsis tshua pom na. Cov txiv yeej ntau kawg nkaus tab sis cov nplooj ntsuab ntsuab li no ces nej tsis pom cov nplooj, cov txiv ntau yom. Tab sis cov txiv ntau kawg, yeej ib yam nkaus li, ntau ib yam nkaus li. Ob tsob no nws xub xub siav es saum cov ntsis liab vog li no, tab sis thaum lub kua txob ntsuab ntsuab na, ces nws dub nyem nyoo li no. Nws dub nyem nyoo no, nws lub qia phom phom kawg. Yog liab liab lawm ces koj nphav, koj co li no xwb ces nws poob li na, nws poob li lawm. Tej ces no hnyav hnyav rawv tag li no, vau tag li no rau hauv tej no. Vau tag rawv tag li no, cov kua txob poob tag rau pem teb na, zaws rawv tag, txoj kev no tod twb ntom tag li no. Thaum tsis tau, cov kua txob tsis tau ntom li no, cov kua txob yeej, txoj kev no yeej dav heev na, tab sis tsam no cov kua txob ntom tag lawm, tsis muaj kev, tej tsob no los mus rau saum lub ntsis tag lawm, cov kua txob nyob saum lub ntsis tag. Ci ci nej tsis pom zoo na, qhov no tsis pom zoo tab sis Cov txiv ntau kawg nkaus li os. Cov txiv cov kua txob ces yeej ntau npaum li no li na. Kuv tsis tau mus rau sawv daws seb peb sawv daws puas leej cog cov kua txob no, seb luag tej cov kua txob puas zoo li kuv cov, tab sis kuv cov ces yeej zoo npaum li no li na. Zoo npaum li no li, cov kua txob yeej ncw npaum li no li, cov txiv yeej ntau npaum li no li. Ces ntau ntau kawg nkaus li na, tej tsob no ces txiv ntau dhau lawm, vau ua zuav ua zis li no tag. Zoo nkaus cov nplej es qaug na, zoo nkaus cov nplej qaug. Tsob no yog tsob txi sib sib. Txhua txhua leej txhua tus yeej hais rau kuv hais tias lawv cov kua txob txi li tsob no xwb na. Txi li tsob no xwb, tsob no yog tsob txuam xwb, zoo koj xaiv npaum li cas lwm hnub yeej muaj ib ob tug cov no, ib ob tsob cov no, tab sis lawv cov kua txob yeej zoo li tsob no xwb, thiab twb tsis zoo li tsob no. Ib lub tso no ib lub thiab yav ntev ntev na. Ho kuv cov ces txuam tus puav li no tso rau hauv lawm, ces thaum koj rov qab de ua noob koj mam rov qab xaiv na. Txuam tus puav los tseem yog cov kua txob pob pob taub os, cov kua txob pob pob taub zoo nkauj ho lawv ib txhia lawv yog cov kua txob me me ntev ntev na, cov me me ntev ntev yog cov plhaub ntxhib ntxhib os. Cov pob pob taub li no, txawm txuam tsob puav li no los yog lub me kua txob pob pob taub li no ces tseem yog cov plhaub mos mos na, cov plhaub mos mos. Koj tuav tau ces nws mos mos, ho yog cov tej lub me me ntev ntev ces yog cov plhaub ntxhib zog lawm os. Yog cov plhaub ntxhib zog lawm. Es kuv thaij li no rau nej saib os. Kuv niaj hnub thaij kuv cov kua txob rau nej xwb los txhob xav li cas na, vim qhov kuv yeej tsis tau kev mus qhov twg. Yog kuv tsis thaij tej no, kuv yeej tsis tau kev mus qhov twg yuav mus thaij ib qho qhov twg rau nej saib. Ces kawg kuv yuav niaj hnub niaj hnub tuaj thaij kuv cov kua txob tso rau nej saib, los nej pab caum thiab pab saib, share rau nej tej phooj ywg saib hais tias tseem tshuav kuv, es kuv tseem ua tau, kuv hnub nyoog twb 50 tawm xyoo lawm los kuv tseem ntshaw ntshaw, ces kuv tseem yuav ua na, kuv tseem yuav ua. Tshem xyoo puav tom ntej no nej xav saib los twb tsis tau saib lawm. Laus lawm ces ua tsis tau lawm mog, laus lawm ua tsis tau lawm. Mob mob laug, niam xav tias tsis ua los ntshaw ntshaw yuav noj, ua los noj tsis tag, ua ob tsob ntawm qhov rooj no. Kuv yeej tsis muaj av na, kuv yeej tsis muaj av, muaj me me av ntawm qhov rooj no xwb, es ua rau ntawm tej qhov rooj no vau tag li no na. Cov me kua txob hnyav hnyav vau tag rawv nruab nris cuag no xwb. Yeej tsis muaj ib qho hais tias yuav tsis rawv li. Vau tsheej tsuag zoo nkaus cov nplej qaug rau ub rau no na. Zoo nkaus tej nplej qaug xwb, cov txiv ntau dhau lawm, ces cov cem me me ces nws ris tsis tau, nws tsis phem cov txiv no, ces nws thiaj li rawv nruab nris cuag no, thiaj qaug tag li no rau hauv pem teb. Qaug tag, nim no vau tag tsheej tsuag, koj txawm txhos pas npaum li cas los koj yeej tsis muaj pas yuav txhos ntau npaum li ntawd li na. Koj yeej tsis muaj pas yuav txhos ntau npaum li ntawd rau cov txiv no, ces kawg koj yuav tau kav liam nws vau nws ib txhia, nws vau nws es nim no thaum yus de ces yus maj mam nkag hauv fawb de xwb na. Maj mam nkag hauv fawb de, yog kuv thaij tso rau nej saib ces zoo nkaus lawv cov xas pem roob ua tsheej thooj tsheej ntsauv cuag no na. Cov txiv dawb paug npaum li no, cov phooj ywg, nej lam pab caum kuv na, rau qhov kuv lub neej txom txom nyem, kuv lam ua tej no kom nim no kuv tau kev ncig, tau kev mus ua si, tau kev tawm yos ntsia tej no, ces lub hnub tsis ntev lub hmo tsis ntev ces tsaus ntuj lawm. Kuv txoj me kev txom nyem kuv tham yeej tsis paub tag, es kuv tsis xav muab txoj me kev txom nyem los tham tham lawm. Peb ua ib tug neeg nyob lub ntiaj teb no, leej twg yeej paub txoj niag kev txom nyem thiab. Ib txhia luag mus tau tus txij tus nkawm zoo, ces luag txoj kev txom nyem tsis loj, luag tsis muaj kev nyuaj siab, luag tsis nco qab txoj kev txom nyem. Ua yog tej no es cas vau tsheej tsuag rau ub rau no cuag li os ntuj os. Tsis muaj pas txhos vau tsheej tsuag rau ub rau no npaum nkaus cov nplej qaug xwb. Luag tau txij tau nkawm zoo, luag tau ntawv zoo los ua neeg, luag los ua neej luag tsis nyuaj siab. Luag tau niam tau txiv zoo, ces luag los ua neej tsis nyuaj siab na. Luag tsis tau ua ntsuag thaum me los luag tsis paub txoj kev nyuaj siab. Ho nyob li ntawm kuv, kuv yeej ua ntsuag thaum kuv me me los lawm. No yeej muaj niam los mas tab sis tsis muaj txiv, ces yeej tau ua ntsuag thaum me me los, es yeej tsis tau nrog luag noj, tsis tau nrog luag hnav, ib daig zoo los tsis tau nrog luag hnav, ib diav qab los tsis tau nrog luag noj. Es yog niag qwj khiav tsis taus thiaj tau niag qwj noj xwb los kuv tus neeg no, kuv yeej tsis lam noj tej niag qwj tej nyuag ub nyuag no dog dig nawb. Kuv txawm tsis muaj noj nqaij noj los kuv tsis kam noj tej ntawd os. Kuv yog ib tug neeg ncauj xim xim thiab yog qab qab mas kuv thiaj noj, yog tsis qab ces kuv yeej noj tsis tau li os mog. Kuv yeej noj tsis tau li. Cov txiv ntau mus no na, nej ntsia cov txiv ntau mus no, tos cov kua txob vau tsheej tsuag rau ub rau no. Tsob no ces vau tag li lawm, ua tsheej tsuag lawm xwb, twb tsis pom qab ua li cas li no. Tsob no vau li no ces lam muab nws pas, niag pas no txheem rau ces lam muab nws rub los khuam li no nws vau nws li. Nws vau nws tsheej tsuag rau ub rau no los kav liam li. Lwm hnub seb de cov txiv kom sib me ntsis seb nws puas sawv tau rov qab los. Ntshe yuav sawv tsis tau li lawm rau qhov cov ceg puas pem teb tag lawm. Ces yus yeej txom txom nyem puag thaum yus me los loj hlob laus li no, yus yeej tsis tau zoo. Yus yeej txom nyem thaum me los txog rau thaum loj, los txog rau thaum laus kiag no los yus yeej tseem txom nyem qees na, tseem txom nyem qees no. Tham txoj me kev txom nyem ces tham tsis paub tag, txhob tham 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 ntau ntau ces tsis xeev ua neeg nyob lub ntiaj teb no lawm os mog. Es kuv lam niaj hnub thaij kuv tej me kua txob tej ub tej no tso rau nej saib los nej lam saib hais tias yog nej ib tug me neeg es kuv tej txheeb tej ze ho hais tias yog lawv tus neeg. Es twg twg ho xav saib los saib, tsis xav saib los puam chawj os mog. Tsis xav saib los puam chawj, txhob hais lus phem rau kuv, txhob thuam kuv. Kuv yog ib tug neeg txom txom nyem, kuv tsis nyiam hais lus phem phem. Kuv xav kom leej twg los hais lo lus zoo, txhawb kuv lub zog kom kuv muaj zog, kuv txoj sia ntev dhawv nrog nej nyob lawm yav tom ntej txog rau tom hnub kuv laus laus plaub hau dawb paug es nim no tsis muaj kuv lawm los nej thiaj hais tias tau kuv cov movie no coj los khaws cia saib hais tias nim no tus neeg no yog tus neeg thaum i ua kua txob es tsis muaj dab tsi thaij rau peb saib es niaj tag kis mus thaij tej niag kua txob hais lus rau peb saib. Lwm hnub nej xav mloog ib tug neeg nquag nquag hais lus, nquag nquag tham li kuv no ntshe yuav tsis muaj lawm nawb mog. Cov neeg nquag nquag tham nquag hais lus ces cov neeg zoo li kuv xwb os mog. Peb ib pab viv ncaus lawv yeej tsis tshua tham, lawv yeej tsis tshua hais lus, lawv yeej tsis tshua dag, lawv yeej txawj hais lus dua thiab lawv yeej hais lus zoo, txawj hais lus zoo, txawj hais lus mos. Tab sis kuv yog ib tug neeg yeej ib txwm xeeb txawm niam txiv yug poob nthav los yeej tsis txawj hais lus mos, tsis txawj hais lus zoo zoo qab qab zib na. Yeej yog ib tug neeg hais lus phem phem, hais lus ntxhib ntxhib, hais lus tshawv tshawv. Nej ntsia tej txiv no ntau npaum no, hais lus qeeb qeeb ua yuav tsob no ces vau ib tsuag rau hauv no thiab lauj. Cov txiv hnyav dhau lawm, twb vau tag lawm thiab lauj. Vau tag li no tsis muaj pas txheem thiab lauj. Kuv yeej yog ib tug neeg hais lus txawj txawj tham lus thiab quaj nquag tham lub qhov ncauj tsis so li na. Yog kuv tsaug zog lawm kuv lub qhov ncauj thiaj so, yog kuv tsis tsaug zog kuv lub qhov ncauj yeej tsis so. Kuv yeej nyiam nyiam tham lus tham rau leej twg los kuv yeej tham li, tej txheeb tej ze los kuv tham li, tej neeg nyuam qhuav sib pom los kuv yeej tham li na. Tsis yog hais tias tus kuv nyiam kuv thiaj tham, tus kuv tsis nyiam kuv tsis tham. Hu ua neeg lawm kuv yeej tham tag nrho, tus laus tus hluas tus phem tus zoo los kuv yeej tham tas li rau. Ntshe yog nws tsis nim no xav hais lus xwb, yog nws xav hais lus rau kuv los kuv yeej tham na. Kuv yeej tham, yog txheeb yog ze, yog phooj yog ywg, es Lub hnub thiaj tsis ntev, lub hmo thiaj tsis ntev nawb kuv cov viv ncaus tag nrho. Kuv niam thiab kuv txiv yug tau peb xya leej ntxhais, ob leeg tub na, tab sis tam sim no muaj ob tug twb ncaim lub ntiaj teb no lawm, ho tshuav nim no peb plaub leeg lawm xwb na. Twb ncaim peb tug lawm, tshuav peb plaub leeg lawm xwb. Tshuav peb plaub leeg, ob tug, tshuav peb tsib leeg, ncaim ob tug lawm tshuav peb tsib leeg. Tshuav lawv ob tug nyob tim Nplog teb thiab tus nus yau nyob Nplog teb, ho peb peb tug tuaj nyob teb chaws no thiab tus nus hlob tuaj rau rooj teb no lawm na. Vim txoj kev khiav teb khiav chaw, niam txiv yug ib plab los thiaj tau sib ncaim, ib leeg thiaj nyob ib rooj ntuj, tsis tau nyob ua ke noj ua ke. Yog sawv daws niam tau nyob ua ke noj ua ke ces twb tsis nyuaj luaj li cas, tab sis vim lub teb chaws tsis zoo, nyias phoom nyias, ces ib leeg thiaj nyob ib rooj ntuj nawb. Ib leeg thiaj nyob ib rooj ntuj, thiaj tsis nyob ua ke. Nej ntsia na, kuv cov kua txob mas qhov twg los txi dawb paug no. Nej tuaj tawm plaws nraum zoov no ntsia kiag kuv cov kua txob xwb ces ib cheem dawb paug na, ib cheem dawb paug. Nws tab tom txi cov txiv los saum saum cov ntsis no yuav luag tag, ces pom dawb paug li no. Tsis hais qhov twg, nej niam tawm plaws tuaj ntsia nraum no ces me kua txob dawb paug, mos nyoos qhov txhia qhov chaw, vau tsheej tsuag. Tej no yeej txi ncw ib yam li no na, tsheej thooj cuag li no, tsheej thooj cuag li no, txawm qis qis hauv no xwb los yeej tsheej thooj cuag li no na. Npaum li no xwb kuv cov kua txob thiaj vau tag os. Cov me phooj ywg, cas ces no es cia li vau ti nkaus hauv pem teb lawm os. Ob, ces no ces vau kiag pem teb lauj, tsis muaj pas txheem lauj, tsis muaj pas txheem ces no ces hnyav dhau lawm. Vau ti nkaus hauv pem teb, cov txiv ntau mus no na, tos nws vau ti pem teb. Ces no ces vau kiag rau hauv pem teb lawm es tsis muaj pas txheem ces kav liam es lwm hnub nws no de tag cov no seb nws puas ho yuav sawv tau na. Cov txiv tseem ib nrab yog cov me ntau, ib nrab lub puas yog cov loj na, nyob li cov no na. Cov me ntau cov loj tsawg xwb, cov txiv tsis tau loj txaus. Dawb paug li no xwb, tsis hais ib tsob, tsob twg los cov txiv ntau npaum li no na. Hauv lub hauv paus, hauv nruab xub hauv no tuaj tag nrho li na. Kuv de cov hauv hauv paus no tag lawm, tshuav cov saum ntsis. Cov hauv hauv paus no los twb de tsis tau tag thiab, tseem tshuav ib nrab, de ib nrab tshuav ib nrab, ces cov saum ntsis ces yeej txi li no li xwb na. Cov txiv dawb paug cuag li no. Koj tawm plaws tuaj saib ces yeej pom cov txiv dawb paug, ob hnub no mas pom txiv li txiv dawb paug saum no lawm xwb na. Txiv dawb paug saum no lawm xwb, zoo nkauj kawg. Kuv niaj tag kis tuaj ncig kuv cov me kua txob, kuv thiaj tsis laj nyob na. Tej tauv tej tauv npaum li no xwb, ces yeej ntau ntau kawg nkaus li no. Koj niam nyob hauv tsev los koj nyob tsis tau ces koj niam sawv tsees, koj tuaj xauj koj tej me kua txob, ncig ib qho rau ib qho, ncig me qab vaj tsib taug ces koj twb tsis nkees lawm. Ces coj ncig qhov rau qhov, txog txij koj tshaib plab ces twb 11 moos 12 moos ces koj mus tsev mus noj su, mus noj tshais xwb. Es kuv yeej nyob li no tas li nraum zoov na, rau qhov kuv tsis muaj ib tug me nyuam, kuv cov me nyuam loj tag, nyias ua nyias hauj lwm, nyias nkag nyias hoob, lawv tseem ua hauj lwm hauv tsev xwb os, lawv nyias nkag nyias hoob tag. Ces tshuav kuv ib leeg, kuv saib TV los kuv saib ib me ntsis xwb ces kuv nkees nkees saib lawm na. Kuv nkees saib lawm ces kuv yuav tawm tuaj nraum zoov no, tuaj nyob nrog kuv cov kua txob, tuaj tham lus nrog kuv cov kua txob, ces kuv thiaj li tsis nkees nyob na. Yog kuv tsis tuaj nyob li no, ces kuv laj laj nyob rov qab mus hauv lub tsev, Ces yuav mus zaum lub xov fam xwb, txhua hnub txhua hmo xwb. Kuv yog ib tug neeg zaum tsis tau, kuv mus nyob kiag li ib xuab moos tej ntawd xwb ces kuv nyob tsis tau lawm na. Kuv yuav tawm tuaj ziab tshav, tawm tuaj nyob, kuv cov dib twb tuag tas lawm. Tshav kub kub, dib tuag tag, tshuav cov niag noob dib dawb vog cuag no, tshuav cov niag noob dib ziab tshav dawb vog cuag no, tsis tau de es xyov kuv cov noob dib yuav ua cas. Ntshe xyov tshav kub dhau lawm, xyov cov noob dib yuav ua li cas na. Dawb vog hauv paus no, cuag no na, dawb vog cuag no. Tom no los tshuav ob lub, tom no tseg ua noob, ces ob lub no yeej txi ib pawg li no na. Txi ib pawg li no, cov noob dib ces yeej txi ib pawg ib pawg li no. Ces tseg cov noob txi ib pawg ib pawg no sib ntaus nrawv no, yuav cia ua noob tsam lwm hnub tsis tau cog lawm. Tseg muaj plaub tsib lub xwb twb cog tsis tag lawm os. Tsis muaj teb cog, kuv twb tsis muaj av, kuv ua koog me me no xwb. Yog kuv txhob muab ua kua txob ces kuv cog tau tau, tab sis mas kuv ntshaw ntshaw kua txob ces kuv muab ua kua txob cog tag lawm. Kuv cog ob tsob no los wb ob niam tub twb noj tsis tag. Kuv ob tug tub tsis kam noj, kuv tus ntxhais thiab kuv xwb. Wb cog ob tsob no wb noj tsis tag na. Tseem de tau, de ib zaug tau ib me nyuam thoob, de ib zaug tau ib me nyuam thoob, ces wb yeej noj tsis tag, twb noj qhov ntawd tsis tau tag. Twb de qhov tod los lawm peb tag kis ob tag kis nkaus xwb ces koj yeej de tau ib me nyuam thoob na. Ces kuv cog kuv tsob taub nram no, kuv tsob taub no ces kuv cog tib tsob li no xwb, kuv cov pob kws, kuv cog ob tsob pob kws rau ntawm lub niag hauv paus qos ntoo no. Ces muab ob tsob pob kws noj tag ces tsob taub hlav li no mus rau hauv na. Ib xyoo twg no nws yeej cog ib tsob nkaus xwb, nws yeej txi cog 28 lub 17 yim lub, ces kuv ib leeg kuv twb noj tsis tag na. Cov taub loj loj, koj phua ib lub taub, koj twm ib daim coj los hau, koj noj ib hnub twb tsis tag. Koj noj ib hnub twb tsis tag, twb muaj ib lub niag loj loj txaij zees nyob ntawd. Cov nyob sab nrad tag lawm. Lub no yog lub txi rau sab pem no los puab ntawm cov dib es kuv muab cov nplooj taub txiav tag lawm. Ces noj noj lub niag taub lwj tag, noj tsis tag. Ho tsis muaj ib tug txheeb ib tug ze nyob ze yus es yus phua ib sab yus noj, yus nqa ib sab rau luag, nyob deb deb xwb. Koj yuav tsav luv mus los tsis tsim nyog koj xa daim sab niag taub ntawd, ces noj tsis tag lwj tag ces pov tseg nawb. Ntshaw ntshaw lam ua xwb, ua ib zaug cog ib zaug, twb tsis de peb zaug ntsis noj, ntsis niam hla dawb vog los muab de mus pub luag tej noj. Tej zaum xa xa mus luag twb tsis xav noj, ntshe luag txais tau yus los lawm ces luag muab pov tseg xwb los twb tsis paub os mog. Es kuv cov dib tseem tshuav me ntsis dawb vog, kuv twb tuaj muab de tseg cov noob xwb os, kuv twb tuaj muab de tshav kub dhau lawm ib chim ces tsam cov nplooj no tshav kub kub ces cov nplooj no tuag tag nrho li lawm na. Tuag tag tsaus ntuj rov qab yug dej rau tag kis thiaj pom nplooj ntsuab li no. Tau ob hnub no kub kub es cov hmab dib twb tuag tag lawm os. Hmab dib tuag tag li no lawm thiab tshuav me ntsis dog dig no xwb es kuv thaij li no rau nej saib xwb nawb. No lwm tag kis peb mam rov qab sib ntsib dua. Nyob zoo nej nawb, nej caum caum kuv thiab es kuv thiaj li lam niaj tag kis tuaj hais lus tsis muaj neeg nrog kuv hais los kuv niam tham npaum nkaus li ib pab niag coob coob es niam tham nroo nrooj, tham ntxhov tsuam tab sis kuv ib leeg xwb nawb mog. Ib leeg sawv ntxov tuaj thaij duab, tuaj ua si nraum zoov no, tuaj thaij kua txob niaj tag kis niaj hnub cuaj zaug 10 zaus los kuv yeej tsis tau kev mus qhov twg, kuv yuav thaij kuv cov kua txob rau nej saib xwb. Es thov zam txim nawb, thov zam txim. Es tus xav saib los ho saib os, tus tsis xav saib los puam chawj na, rau qhov yeej tsis tau kev mus qhov twg li lawm. Yus txoj kev yus tawm ces yog tawm no xwb, yeej tsis tau kev mus ib qho qhov twg. Yuav mus tom tej pem tej, yuav mus taug kev, yuav mus thaij duab puag tom tej, yeej tsis muaj chaw mus nawb mog. Yeej tsis muaj chaw mus ces yeej yog yus nyob ntawm yus lub npaj yoj yus thaij ntawd xwb ces thiaj tsis muaj chaw mus na. Es kuv ntsib nej no xwb es lwm tag kis kuv mam rov qab nrog nej tham dua. Txhob nkees nrog kuv mloog kuv tham os, tsam lwm hnub kuv laus laus lawm kuv tsis muaj zog tham, ces kuv tsis tham lawm ces nej yuav tsis muaj ib tug neeg xav xav tham lus li kuv tham lawm na. Es ua tsaug os.